Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb xab loom npus maij xyoo 2020, hnub no yog vas thib 14 na. Ub, teb lom zem tshaj plaws na nyob rau hnub no na. Tib co zoo zoo nkauj xwb. Hnub no ces muaj peb tug laus xwb, tib co ces hluas li hluas xwb na. Tus tswv tsev yog tus no na. Cov no ces ib co kwv tij txiv tub xwb, tib co tseem hluas hluas xwb. Tib co zoo zoo nraug li qhov nej pom no xwb na. Peb xab loom maij xyoo no. Yog twb pawj kuv tus lawm ces koj xyoj toj rau yog. Yog kuv yog koj lawv poj niam tshiab li koj kuv mas ntshe tsa hlawv hlo yog. Kuv tus Peb tib co zoo nraug li qhov nej pom no xwb, hnub no peb xab loom npus tis maij. Hnub no yog vas thib 14 yam pas tas kuv hais ntawd. Qhov no yog peb taab phab nyaj COVID-19 na. Peb muaj qhov no poob kam lawm ces peb tsis ntshai li na. Qhov no ces yog peb haus cov no tag peb tawm mus nram nroog xas npais a. Thiab peb tsis rau phem av paj los yog peb tsis rau ntaub npog qhov ncauj los peb tsis ntshai li a. Taub no na, taub no ces peb cia siab tuag nthi na taub no. Peb tsau tshuaj zoo zoo rau hauv lawm na, tshuaj taab xwb COVID-19 na, taub no. Hnub no twb yog peb tus tub no siab zoo kawg thiaj li muab cov tshuaj no coj los rau peb haus na. Thiab peb tseem muaj cov nab npam los yog cov dej qab zib no coj los peb keeb laub thiab, zoo siab kawg nkaus. Kuv yeej pom yuav tuaj tag kis no ntag, nqaij hwj cov tuaj na, peb los peb leeg ntxiv. Los ob leeg zoo nraug no ntxiv thiab. Los tus no ntxiv na. Peb los xab loom npus tis maij ntawm Tub Kuam thiab cov ntxhais los yog tias ntawm tus niam tij thiab tus tij laug nkawd tsev no peb lom zem kawg nkaus na. Tsam no haus qhob loj, qhob haus Pepsi no xwb mas txawj tham kawg li na. Hnub no peb xab loom npus tis maij, muab thaij li no rau nej saib xwb los txhob xav cas ne. Tej laus niaj hnub niaj hnub niaj hnub niaj hnub hais yus ces tshuav, tej laus ces niaj hnub niaj tag kis ntuas yus xwb. Hnub no tom ntej ces kuv tsis txhawb koj li lawm ntag. No ces kuv thiaj xav tias Txiv Zeb, koj cia li qhuab qhia kom tig los sab tom no ntag Txiv Zeb. Txiv Zeb, Txiv Zeb, qhuab qhia kom tag nrho koj lub tswv yim soj.